Mi byddwn ni'n licio gwybod i ba raddau mae hi'n ddyletswydd arnoch chi i adlewyrchu barn y bobl sydd yma heno wrth adrodd yn ôl fel rhan o'ch gwaith chi. Heb gadw cofnodion, dydych chi ddim yn gallu cadw cofnod o'r farn a chryfder y farn yma yn Ynys Môn. Heb gadw cofnodion, dydych chi ddim yn gallu cael cofnod o'r ffaith bod y wasg yn lleol wedi rhoi sylw eang i'r gwrthwynebiad clir iawn i unrhyw gama i gladdu gwastraff niwclear geolegol yn Ynys Môn. Lle dwi'n ei gwneud yn berffaith glir be di marn ni, lle mae aelod seneddol yr Ynys yn ei gwneud yn berffaith glir be di barn o, lle mae Cyngor Ynys Môn hefyd yn ei gwneud yn berffaith glir be di barn nhw. Dyna pam ei fod hi'n bwysig bod cofnodion yn cael eu cadw. Ac ydy mae'n gyfle ni glywed ganddo chi, ond beth sy'n bwysig ydy yn fod ni yn gallu drwyddo chi adrodd yn gwrthwynebiad cwbl glir ni yma yn Ynys Môn i unrhyw gama tuag at gladdu gwastraff niwclear. Mae yna rai yn y stafell yma heno sydd yn gwbl wrthwynebus i bwerdu niwclear newydd yn Ynys Môn, a dwi'n uchel iawn yn parch ohonyn nhw. Mae yna bobl yma sy'n rhan o'r gwaith o yrru prosiect yna yn ei flaen. Mae yna bobl yn y canol sy'n bobl yn derbyn yn niwclear oherwydd i fydd economaidd tra ar yr un pryd yn bryderus ynglŷn â nifer o agweddau ohono fo. Ond mae yna un peth sy'n yn clymu ni fel pobl yr Ynys yma. Dyda ni ddim am fod mewn sefyllfa lle mae Ynys Môn hyd yn oed yn cael ei ystyried fel claddfa niwclear yn y dyfodol. A dyma'n cyfle ni yma heno, a mae'n dweud ni bod yna ddim mwy yma, dyma'n cyfle ni yma heno i yrru'r neges yn ôl drwyddo chi, a dyna pam bod angen y cynodion hynny. Dwi wedi cael yn ethol gan bobl yr Ynys, ond mae eraill, pawb hyd y go ni sydd wedi cael ei hethol gan bobl yr Ynys wedi gwneud i barn nhw'n glir a drwyddo chi, a drwy'ch adroddiadau chi yn sgil eich gwaith chi ar hyn, bydd y gwrthwynebiad yna yn cael ei ddangos yn glir. Diolch yn fawr.